Koj nrog tus hluas nkauj no nyob ib pliag koj rov qab los kuv mus ntej. Li ntawd, koj pais ua ntej ib pliag kuv rov qab los. Cas koj tsis pais na? Pheej kov xov tooj. Tsis ua cas, mam li thaij, bắt đầu lại. Los, los tsis muaj neb luag. Tsis ntau li npawg Zij xwb. Npawg Meej, koj twb tseem tuaj ntxiv phim no yog. Yog na, koj twb tuaj ua ntxiv phim no, koj twb tuaj ua xwb, koj twb ib yam tsis tham yog rau siab mas. Kuv tsis tham thiab yog, kuv tsis tau muaj hluas nkauj ib yam, kuv tuaj ua nam tiag tiag ne, koj twb pom kuv cov nam ne, kuv tuaj ua nam tiag tiag. Ib yam npaj no ces yeej qhia koj peb tuaj ua nam rau koj tus hluas nkauj koj na, tab mas npaj tos saib yog tso tawm los mas yus tso saib. Kom pom. Koj twb tseem thaij nam thiab os, no zaum no thaij nam tiag neb mam li sib tham. Koj twb tseem thaij nam no yog? Nam ej los? Tsis muaj li cov lawv no. Tus nib nrog kuv thaij. Tham, nrog nws tham me.